Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know, just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into the world of Duang with you, diving to episode 5. Episode 4, we had cuteness. We had Duang really trying his hardest to rehearse. As to not embarrass himself or Chin. We had Duang really shooting his shot with Chin. We had Chin semi sort of liking it, but not fully giving in, but giving in just enough to make the puppy dog wag its tail and go chasing it in a circle. We also had some brief interaction with someone Chin knew in high school, who could not read the room and would not shut the fuck up about Chin's ex, or this person Chin used to have a crush on, or whatever it was, and the person who gave him the bear that Duang saw in his room when he was rehearsing. So Duang left with some feelings, but there towards the end of the episode, Chin was like, he saw his story and he's like, okay, I'll throw the doggy a bone. I'll give him a heart. I'll give him a heart on Instagram. Like, okay. So we're going to dive into episode 5 and see what shenanigans how Duang's friends are going to catfish Chin's friends so that Chin and Duang can get some alone time, and just whatever other shenanigans are going to unfold. So let's dive in.เธอจะโทรมาบอกฝันดีด้วงใช่ไหม ด้วงรู้นะสรุปเนี่ยคุณฉินคิดไงกับด้วงเหรอกูไม่กลัวใจฉินอะกลัวชนะคนในใจเขาไม่ได้มีตุ๊กตาด้วยอะของคนคุยเก่ากูตั้งใจมารักเขาและไม่คิดจะเลิกรักOh, God. The episode hasn't even started yet, and you're already giving me this close-up of Poor's face. Jesus. At some point in life, I might be able to get over it, but right now, I'm not that strong. And Duang is no longer sad. Whatever sadness he had a moment ago has evaporated. Lord Jesus. Like, that's nice. I don't know him, but I'm happy for you. Also, I don't know you, but I guess I'm happy for you. Runs directly to Chin's house. It was a 2-hour run, but he did it. Because he was excited. ถึงห้องแล้วเธออยู่ไหนแล้วคะห้องว่าไม่ใช่ที่ดวงหรอกเพราะมึงอะตั้งกำแพงสูงเกินสูงจนกูท้อแทนแม่งเลยกูก็ปกติไม่ได้ตั้งกำแพงอะไรซะอ๋องั้นแปลว่ามึงกำลังเปิดใจให้ด้วงสินะเธอเหนื่อยไหมคะด้วงซื้อน้ำมาให้ด้วงเต้นไม่ดีเลยอะคือด้วงพยายามแล้วนะแต่มันดูเหมือนไม่เอาไหนเลยใช่ไหมมันตั้งใจซ้อมมากเลยนะจริงคุณฉิน Again, like I was saying, it's not going to be the over-the-top antics that's going to get through to Chin's heart. It's going to be those moments of Duang sincerely just being Duang. It's those moments of sincerity that are leaving a lasting impression. Like this face card leaves a lasting impression on my soul. I close my eyes at night and all I see is that face. And that face. And that slightly different face.
in the face from this angle. You better write him a song, girl. You better write him a song. You better write him a song. Not a 2-week time jump. They said something rehearsal, he got better. All right, let's jump to the competition. See, this couldn't be me sleeping with these blinds wide open. I could not have a room with floor-length windows that has blackout curtains that I don't use to black out the sun. Could not be me. I understand it's for the visual effects and the lovely lighting on the face and, you know, the morning glow and all that stuff. I'm like, realistically, I could not. My curtains remain shut.สวัสดีครับ เอาโอเลี้ยงแก้วหนึ่งครับพี่ โอเคครับน้องรอแป๊บนึงนะครับน้อง กูให้เลย หมาตัวแรกที่ยืนยิ้มแล้วก็สั่งโอเลี้ยงไปด้วยนะ เพื่อนฝูงมันไม่ต้องมีแล้วมั้งปิดเทอมหายหัวกันหมดเจออีกทีมายืนยิ้มสั่งโอเลี้ยง ก็คนมันรักห้ามไม่ไหว โอ้ยหยุดร้อง They said, please stop, please อั stop. ปเดตค่ะ Jesus, ยั no. งไง ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่ เราก็ไม่ต้องพู โอ้ย ด กูขอนิดนึงดิกูอยากเล่าความก้าวกระโดดหน่อย ก้าวกระโดดอะนะจะบอกว่ามึงเป็นแฟนกันอะ ยังอ่ะ No, not that huge. คือจะบอกว่าเป็นคนคุยกันว่างั้น ก็ยัง อะไรของมึงเนี่ย กูไม่อยากทำให้ชินอึดอัดอ่ะแค่นี้ก็เกินฝันกูเล่า ช้าเกินฝันแล้วไง เล่าได้ยัง โอเค นี่นะคะ ชินตอบข้อความกูทุกวัน ตอบวันละ3ข้อความ โคตรพิเศษอ่ะมึงดู I mean, it is a response, ชัดเจน and it is progress from just straight up ignoring him. มึงมาทำหน้าดูถูกกูค่ะมึงเล่าไม่หมดเลย It's a little victories, okay? มึงหน้าไกลเท่ามินิฮาร์ทเลยนะเว้ย The way I would start swinging if I'm in the zone, I got my eyes closed and I open my eyes and you are right here in my personal bubble. The way I would start swinging, back the fuck up. I don't care how cute you are. ฟังเพลงอะไรอยู่ That's why I don't have a puppy. That's why I don't have pets. ดวงซื้อโอเลี้ยงมาให้เธอกดไลค์สตอรี่ดวงได้เหรอ I like the sky. What can I say? มีพี่ลู
เขินใช่ไหมล่ะดวงก็เขินเหมือนกัน Lord, you're just more vocal about your fluster. All the internal thoughts that you have. ดวงเห็นเธอยิ้มดวงเห็นเธอยิ้มแล้ว Duang has no internal monologue, no internal dialogue. ได้เอ้ยหมื่นเอ้ย It goes straight from ไป not even brain to mouth. It just goes straight to mouth. Wherever the thoughts are coming from, just straight to mouth. ยิ้มแรกเลยนะเว้ยมึง อันนี้มึงเพิ่งเริ่มต่อเลยนะ Oh, look at him in this little backwards cap. Looking adorable. โคตรโชคดี His little stripes. ดวงนี้ว่าที่อายัง หยุดดิ เธอหงุดหงิดเหรอ เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราได้วาดรูปหรือว่าระบายสีอะจะทำให้เราหายเครียดและใจเย็นขึ้นด้วย ลองไหม Hey, y'all better have cake and draw. She's like, oh, you have artistic talent. You may not be able to sing or dance, but okay, you have skills. You have things that you do well. I'm impressed. You're more than just a ball of energy. Bitch, you better make him light up like a firework. Child. And now his entire outfit is in paint. It's working. It's working. You're slowly wearing down that wall, baby boy. เข้าใจป่ะ กูไปดาที่กับชินมา เชื่อเลยวะดาที่ มึงก็ลองสะกดดิ D A T E โอ้ยมึงไม่พูดว่าเดทล่ะ เดท มันยังไม่ถึงขั้นเดทอ่ะ กูจะเรียกว่าดาที่ เล่าซะละเอียดเลย เล่าจบยัง ยัง It's like we did things that felt like a date to me, but it wasn't an official date. So Dati, that's fine. Girl, why are you looking at me this way? Girl, see, it's a good thing. It is a very good thing that Duang was looking the opposite direction when Chin did that, because that look was lethal. That, and then a lean over, that is a lethal combination. Duang would have died. He would have exploded, fainted, fallen into the pond behind him, drowned. Huh? เพลงอะไร เพลงฟ้าครึ้มๆของสาขาบะแล้วนี่มึงมาทำเร็วเนี่ยแต่ด้วงมารอดยังไงด้วงคิดถึงว่ารอบนี้ขอด้วงไปส่งเธอได้ไหมครับฮะจริงปะเนี่ยถ้างั้น This face is killing me. ด้วงขอถือกระเป๋าให้เธอได้ไหมนะ All right, I'm done. I'm done. I've reached my face quota for the episode. ถ้างั้น
เราไปดูหนังกันไหมAgain, we are working. It is แต่ it is วันนี้ล่ะ okay, but it's progress. He said, "I would like to watch a movie with you at some point." ได้ทั้งหมด This is progress. 9 This is a huge leap. This is a huge leap. No, Duang is correct. This is a huge leap. I support you, baby boy. แต่ว่าวันเนี้ยกูมีนัดกินข้าวกับชินหลังเลิกเรียน แล้วกูก็จะไปส่งเขาที่ห้อง แล้วกูจะชวนดูหนังต่อป๊อปคอร์นอ่ะ กูซื้อเตรียมไว้หมดละ Lord โอ้ยเรียกได้ Jesus. แล้วครับน้อง กูไปชินกันนะ ชินจ้า60 ครับ เก็บเงินที่โต๊ะนั้นเลยครับพี่ They said what? คนอะไรเบี้ยวยังอยากจะเป็นหนึ่งเดียวกับชินอีก We love a good friend group. Oh, ow! The fuck! เจ็บมองเชี่ยอะไรเนี่ย แล้วเธอใส่กางเกงตัวนี้มาทำไมอ่ะ ก็ตัวอื่นซัก แล้ว เธอชอบเหรอคะ ก็บอกว่าตัวอื่นซักไง งั้น ไม่ใส่แล้วได้ไหมมึงประสาทปะก็ได้มองขาด But I mean, ไม่มองอะไรก็ได้ แต่ว่าเที่ยงนี้ด้วงจะยุ่งๆนะ เพราะต้องไปช่วยเพื่อนทำงานอะat least he notices what you ด้วง wear. กลัวเธอเหงานี่มึงอย่าทำอย่างนี้ดิด้วงชอบเธอนี่ มึงจะไปไหนก็ไปไป เดี๋ยวด้วงดังค่ะ He said bye. Now, what's so special about these pants versus the other pants? I don't know. Clearly, that I don't love Chin as much as he does because I'm like, I don't know what pants he normally wears. ด้วง เอาแก้มกำลังจะโทรหาพอดีเลย ขอบใจแกมากนะที่มาช่วยงานกลุ่มเราอ่ะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกเพื่อนกัน แกนี่น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ยด้วงนี่เป็นคนที่ไนท์กับทุกคนตลอดเลยอ่ะ ครับ อ่ะงั้นเรารีบเข้าห้องกันดีกว่าจะได้ไปแต่งตัวกัน นั่งตรงนี้เลยด้วง แล้วก็ด้วงคนนี้คือยิ้มนะที่จะมาถ่ายแบบ Yim has shapeshifted again! I can never recognize him! ด้วงหล่อมากเลยอ่ะ โอ้ ยิ้มก็ดูดีเหมือนกันโอ้ย Yes, I คนเนี้ย understand ที่ this มา is not ถ่าย the รูป same คนอย่า Yim. งเราอะ เฮ้ยด้วงเป็นคนชอบเยอะนะอย่ามา เฮ้ย เราอะนะ แก้มก็พูดไป ใช่ด้วงปะเนี่ย ดวงนี้แหละมีอยู่ดวงเดียวไปแต่งหน้า ตัวเองเดี๋ยวเราขอฝากคนนี้แต่งให้แบบหล่อๆกิ้งๆเลยนะฝากด้วยค่ะ พี่นุ๊กคะเชิญ สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่ายโปรโมทเสื้อมหาลัยกันนะครับ อยากได้สไตล์แบบสวยใสอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็อีกคนนึงก็เท่ตามสไตล์เลยครับ ฝากด้วยนะ ยังไงเดี๋ยวแต่งเสร็จไปเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนู้นนะครับ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเราขอถ่ายโปรโมทลงสตอรี่สโมได้ปะ ได้ โอเคของมึง Is Chin gonna see this story and think that he's interested in women now? He's dating this girl and Chin's gonna get jealous? อันนี้เป็นวิดีโอนะ ใกล้ๆ โอเค วิดีโอนะคะ หรือแตะตัวกันหน่อยได้ไหมแตะเลยอะค่ะใช่อย่างนั้นสนิทกันหน่อยอะเพื่อน น่ารักอย่างนี้โอเคนะคะ ขอโทษนะด้วยพร้อมนะ I'm so sorry. I have ขอ to. ให้สนุกสนานค่ะ1 2 Me, if I take a picture with anyone that I like, I'm like, I am so sorry. Backs it up on him. It's what the photographer said to do. She said, look like you're close. ที่เดิมนะ I'm real close. กินข้าวมาปะไปกัน ไม่ว่างว่ะชิน
เห็นยังแมลงนางรักของมึงอะ Have we seen this curly-haired friend before? He's cute. เนี่ยมึงมัวแต่เม็ดมัวแต่กักเป็นไงมึงอะ เขาทำตามบีบปะวะไม่จะไปปั่นเพื่อ แต่ไอฉินมึงก็ไม่สนใจอยู่แล้วใช่ Friends are just, they're trying to stoke the fire like, baby, go get your man. Go get your man. Stop being hard to get. Get your man. We can see you like him. Go get your man. นี่อย่าบอกนะว่า มึงก็หึงก็ห่วงกับเขาเป็นด้วยอ่ะ เฮ้ยเมาอ่ะ เพื่อนกู กูไปละเจอกัน They're like, we're trying to get you to realize what your feelings are. Go get your man. I really, this curly-headed friend is cute. I like him. เนี่ยมึงให้มันดูอ่ะแล้วรีบไปเลยใช่ไหมไปละกูว่าไปหายดวงแน่ จริง กูว่าตอนเนี้ยไอ้แมลงนางรักมันเริ่มแท้กำแพงไอ้ฉินหายไปบ้างแล้วล่ะ เฟี้ยว มายัง อะไรวะ ฉินแล้วมายัง มาไหม โอ้ยไม่ช่วยกูเลย ด้วง แก้มฝาก iPad มาให้อ่ะ เฮ้ยยิ้มขอบคุณนะนึกว่าแก้มจะมาเองซะอีก ไม่เป็นไร ทางผ่านไปคณะเราพอดีอ่ะ เพื่อนมึงเหรอวะใช่เพิ่งถ่ายแบบด้วยกันเมื่อกี้ยิ้มนี่เจมี่ อันนี้แปะ สวัสดีครับ She's adorable. ชวนยิ้มไปกินข้าวด้วยกันดิ Okay, bisexual icon. ถ้าว่างอยู่เดี๋ยวเราเลี้ยง Come on back, King. โอ้ยรวยอ่ะ แต่ได้นะ ด้วง ชินจ๋าหิวข้าวไหมไปกินข้าวกันไหมกุ้งกระเทียมไหม He's a man of very few words. ไอพวกนี้ไปด้วยนะได้ปะยังไงก็ได้ ชื่อฉินใช่ปะ เรายิ้มนะ เพื่อนดวงหล่อมากเลยอ่ะ คือฉินอาจจะจำเราไม่ได้ แต่ว่าตอนเฟรชชี่ไหนอ่ะ ฉินเท่มากอ่ะ Thank แต่ you. ฉินมาสนิทกับพวกดวงได้ไงอ่ะ อยู่กันคนละคณะใช่ปะ I make friends with lots of people. คิดถึงเธอจังเลยค่ะ ดูมันมาว่ะ มันซ้อเหลือเกิน He said, please get your breath out of my face. Please. อยากได้คำตอบนะ A kiss? A hug? แบบไหนก็ได้ เอาแบบให้ชื่นใจอ่ะ Affection of any sort? คิดถึงเหมือนกัน Ooh. Okay. Okay. แบบนี้ชื่นใจพอยัง Yeah. Like, the theme for the episode is progress. It's progress. We are making progress. Is it just because he's jealous of the situation that isn't happening? Yes, but it's progress. Hashtag product placement. พวกเธอนี่เล่นสนุกกันดีเนาะ She said, I like this channel. เอาจริงนะเว้ยเจมี่ พูดตรงๆกับยิ้มไปเลยเถอะ ปล่อยแบบนี้นะ ชิบหายหมดแน่ แบบนี้แหละ กูได้คอนเทนต์ด้วย ไปดีกว่าไหม กินข้าวกัน ขอบคุณนะ หันมาย้ำนี่ I mean, ไงอะ it is polite to offer the lady the front seat, and if she chooses to turn it away, มีข้างหลังนี่ก่อนนะครับ let it. จิมมี่อยากนั่งด้วยอ่ะ So be it. จิมมี่เก็บกระป๋องให้นะครับ But she is the new guest in the car. Everyone else is ridden in the car already, so it is polite to offer them the front seat. ช่วงนี้ด้วงมีดูหนังหรือซีรีส์อะไรบ้างไหมอ่ะ คือ
ถ้ามีหนังที่สนุกก็แนะนำเราได้เลยนะ ก็มีนะว่าจะดู Chin gonna start fighting for his man จะไปดูที่ห้องฉิน แต่ว่าช่วงนี้ฉินยุ่งหลายอย่างเลยไม่ได้ดูเลยนะเธอ มันเกี่ยวกับอะไรหรอ โรแมนติกดราม่าแล้วก็มีร้องเพลงด้วย อยากดูบ้างจัง ไปดูสิ เราว่าน่าจะสนุกนะไว้เดี๋ยวเราดูกับชินเดี๋ยวเรามาเมาด้วย เธอจะว่างดูยังคะด้วงอยากดูหนังกับเธอแล้วเนี่ยด้วงอย่าตั้งใจขับรถ ตอนนี้ด้วงอยากเห็นหน้าเธอจะขาดแล้วเนี่ย เธออย่าเพิ่งคิดถึงด้วงนะคะ ขับรถไป ได้ค่ะเธอ Are you reading the signals? พูดเพอจังเลยเนาะ พูดขากับเพื่อนด้วยอ่ะ เราจีบฉินอยู่อะ Okay. See, he got no cares in the world. แต่งไม่ติดเหรอ Aw. เราขอโทษ ชินเราขอโทษนะ เดี๋ยว เราจับที่กันเลยไหม ไม่เป็นไร นั่งไหนก็เหมือนกัน Ooh. She said, you know, you have to stop the car. I'll climb over. ขอโทษจริงๆนะ ขอโทษอะไรกันอะ โอ้ยยูนี้ Yes, baby, you are so precious. Just drive, baby boy. นี่นางตัวดีเจลลี่จะดองไม่ให้นายเลยนะเนอะ What's that his fault? He didn't know she liked him. โอ้โหวันนี้มากันก็ฮะอ๋อนั่งเลยลูกนั่งเลย มากันครบเลยนะ นั่งก่อนนั่งก่อน เอาไม่ต้องงง นั่งนี่เลยเราน่ะมาเลย มาหัวโต๊ะไปเลยนะดีไหมอย่างนี้ดีไหมดีนะกินอะไรดีวันนี้ กุ้งกระเทียมเหมือนเดิมMaybe. ส่วนนั่น โอ้ลืมกะเพราหมูกรอบ ว่าจะพูดอยู่แล้วเชียว ผมด้วย ด้วย งั้นหนูเอากุ้งกระเทียมเหมือนกันค่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวจัดให้ ขอบคุณนะที่ชวนเรามากินด้วยอ่ะ ดีใจที่ได้มาห้องเธออีก ตอนขอก็ไม่คิดว่าเธอจะโอเคนะเนี่ย แล้วก็นะ ตอนด้วงถ่ายแบบอะโคตรตื่นเต้นเลย Baby, don't be mad at me because I didn't know. ด้วงไม่เก่งเลย ทั้งแก้มแล้วก็ยิ้ม รู้ See, he's a man of too few words. It makes trying to figure out what the fuck is going on too ด้วง difficult. อยากดูหนังกับเธอมาก Is this what it's like communicating with me? This is what my friends have to go through on the daily. Sorry, friends. เธอง่วงเหรอไว้เราดูหนังทีหลังก็ได้นะ เธอหลับแล้วเหรอ จิน Oh, Jesus. จิน จินจ้า If I'm sleeping and your first instinct is to crawl on the couch like a cat and get in my face, I'm out. Topher! I swear to God, I will throw you out a window. ผิดปกติเรื่องอะไรอะงอนปะเนี่ยงอนเรื่องอะไรอะ Again, there's no internal monologue. It's straight from wherever the thoughts are formed to mouth. There's no filter in the นี่ brain. ถึงด้วงเหรอ ด้วงกับยิ้มไม่ได้มีอะไรกันเลยนะ เพิ่งรู้จักกันตอนถ่ายแบบ และที่ชวนยิ้มไปกินข้าวอ่ะก็เพราะว่าอยากขอบคุณยิ้มที่เอา iPad มาคืนด้วงพอดีด้วงลืม iPad เธออย่างงอนด้วงนะ I mean, he got there eventually. He figured it out. เธอรู้สึกอะไรอยู่เหรอคะ Yes, ask him about his feelings because he's not going to come ยิ้ม out ก็ and น่า say รัก it. ดีนะ เหมาะกับมึงดี ไม่เอาแบบนั้นเงาะ Yeah, so don't say that. You're the only cute one I want. งอเลยกูไม่ได้งอน เธอจะไปไหนอ่ะ ห้องน้ โอเค
เครีบไปรีบมานะเดี๋ยว He ทำละคร is ไปให้ literally a puppy dog. Oh my god. He's not even a puppy dog boyfriend. He is just a puppy dog morphed into a human. Like if this were Choco Milkshake, he would be the Choco equivalent. If there were a Thai adaptation of Choco Milkshake, he would be cast as Choco. Girl, how? Unless that popcorn was already popped, and then we put it in the bowl and heated it up some more. Because I'm like, ain't no way you popping this popcorn not in some sort of sealed heat, something that'll seal the heat in to make the kernels pop. They're just gonna be shooting all over that microwave. Maybe. I guess I've never tried it. เธอไม่คิดมากเรื่องยิมแล้วใช่ไหมจะดูไหมหนังอะดูเสร็จได้กลับ See, the thing is, if I was gonna take the time to change, to put my hair up in my little clip and เธอไม่เช็ดหน้าดีๆหรอครับ change into shorts so I can be comfortable, I would just change out of the button-down shirt I've been wearing all day too. Just full costume change. ชอบก็บอกว่าชอบไม่มีใครอยู่ตรงนี้สักหน่อยทำไมต้องปากแข็งด้วย ไม่ใช่แบบนั้น แล้วยังไงคะ Duang said, I want to see the real you. I want to see the you underneath all that. Do you even have makeup on? I imagine not a bunch. ใกล้ไปไหมคะ โหเธอ อย่าพูดบ่อย ทำไม เธอจะบอกว่าใจเธอเต้นแรงงี้ You just got the glowiest, ใช่ไหมล่ะ dewiest skin. ถ้าเธอยอมรับเดี๋ยวนั้นด้วงพูดทีก็ได้ น่ารักว่ะ Fact. เงียบ น่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ It's like, stop talking, leave me alone. Me, I can't take a compliment. I will compliment you until the cows come home. I will give you all the compliments and pump you up, but please don't turn your attention to me. I will deflect so hard. ขอชนแก้วหน่อยได้ไหมครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อมา See, when the scene first happened last episode, when Mars was walking by him and he was like, oh my god, and he was like in love at first sight, I thought it was this friend. I thought he was suddenly seeing this friend in like some outfit he had not seen before. It was like, damn, my friend is fine. ต่อคิดว่ายุงมึงเป็นไร เอ้า มีอะไรก็พูดดิ นั่งเหม่อลอยน่ะ พูดยากว่ะ แล้วแต่เมื่อ There's a guy who looks just like you that I'm in love with. น้องก่อน ไอ้ห่านี่ เอ้าทำไมด่าแต่ฉันก็บางแค่นี้เอง มึงเป็นอะไรเอาดี อย่ามาคาดคันกันนะ ๆไม่ฟังแล้ว ป้าแปะฟังกูก่อนได้ไหมอ่ะ มึงยังลีลาอีกทีนะ กูจะเอาน้ำแข็งในแก้วนั่นน่ะปาใส่หน้ามึงเลย ด่าทุกคำเลยอ่ะ ปากจัดได้ใครเนี่ยก็ได้ คือจริงๆ กูไปรอคนหนึ่งมาเว้ย ที่เก่าเวลาเดิม ไปแม่งไม่รู้กี่คืนแล้ว แต่เขาก็ไม่โผล่มาเลยวะ เฮ้ย นักรบอย่างมึงจะไปเป็นนักรักแบบไอ้ด้วง นักรักอะไรล่ะ กูไม่รู้จักเว้ย น้ำหน้าอย่างกูเนี่ย ไม่มีวันเอาใจลงไปเล่นเด็ดขาด เพราะว่านักรบมันไม่รู้จักคำว่ารักเว้ย Okay, baby. เว้ย Whatever you เบียว say. ชิบหายเลย คือให้กูสะกดตอนนี้กูยังสะกดไม่ได้เลย รอเรือรอลิงรออะไรวะ รอ โอ้ยที่มึงสะกดไม่ได้อะเพราะมึงโง่ค่ะ เฮ้ย สายแล้วเนี่ย
ไปเรียนดิไป มึงจะได้ฉลาดแบบเขาบ้าง ป้าชายคุณไม่เคยรักฉันเสียใจนะ ต่อบทแล้วไปเรียนไป กลับมา Child, not this mannequin being caked up. นักศึกษา My ทราบหรือ goodness. ไม่ว่าโครงกระดูกแต่ละวัยมีความแตกต่างกัน และนอกจากนั้นโครงกระดูกของแต่ละเพศก็มีความแตกต่างกันด้วยนะครับ ทีนี้ มึงเป็นบ้าอะไรด้วง เมื่อวานอะตอนกูดูหนังกับชินนะเขาทำท่าเหมือนหึงกูกับยิ้มด้วยนะ มึงเพิ่งรู้ตอนนั้นเหรอ ใจหนึ่งกูก็กลัวชินคิดมากนะ แต่ใจหนึ่งกูก็แบบ เชื่อแปลว่ามีใจดิแล้วถ้าวันซ้อมวันเนี้ยมึงทำตัวไม่ถูกแน่ๆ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 เลยอะ โอ้ยมึงมาทำตัวไม่ถูกเลยตอนนี้ มึงซ้อมด้วยกันบ่อยจะตายนะอีด้วง อีนางรักแห่งนคร Yes, you've been awkward for long มึง enough. สองมึงลองไม่เอา จังหวะนี้ เพื่อนกูยืนอยู่คนเดียวค่ะ ด้วงเย็นนี้มึงเลิกซ้อมมึงอย่าลืมนะเว้ย ที่นัดกันคืนนี้เฮ้ยมึงได้ยินไม่ไหนด้วง อีด้วง แล้วคุณล่ะ ได้ยินผมหรือเปล่า เจตนา ครับจาน I was gonna say Duang was like screaming like 5 minutes ago, but I guess Jess the only one we know that's มึง talking. ลุกขึ้นมา มึงตอบคำถามกู เอางี้ถ้ามึงตอบคำถามกูได้นะ กูปล่อยเลย กูเลิกค้านเลย Okay. Girl, you better get it right. คำถามถามว่าคำขวัญจังหวัดแพร่คืออะไร การยากขนาดนั้นใครจะตอบได้พวกผมเด็กคอนถมกันหมดอ่ะ คนมีความรู้ตอบได้ หม้อห้อมไม้สักถิ่นรักพระรอช่อแฮสี่เมืองหรือเรื่องแพรเมืองผี คนแพร่นี้ใจงามครับ Oop. Oop. I see you tomorrow, teach. เจตนาเป็นคนแพร่เหรอ ไม่ใช่ครับอาจารย์ เชี่ยเก่งว่ะ เจอกูได้ค่ะ เจตนาสานุกรมค่ะอาจารย์ครับ อย่าลืมที่สัญญาไว้ด้วยนะครับเอ้ย กูรักษาสัญญาอยู่แล้ว กูเป็นคนคำไหนคำนั้น เลิกค้านไอ้เหี้ย เชี่ยเก่งว่ะ I love you เจตนาเจอกันชาติต้องการบาย He said bye. โอ้โห ไม่ใช่พจนานุกรม สารานุกรมหนึ่งสอง Okay, well, it's better. It's more in sync. It feels more fluid. เหมือนเลี้ยงลูกกันไปได้สวยอะ จริงก็เก่งแล้วอะทั้งสองคนแบบยิ่งตอนเต้นก็คือแบบเลิศมากด้วงพัฒนาการคือก้าวกระโดดเวอร์ นี่ชมแบบนี้ก็เขินแย่สิครับพี่อลิสจริงๆต้องยกคำชมให้ฉินนะครับ ได้ครูดีเป็นฉินนะใครก็ต้องเก่งอยู่แล้ว ผมให้รุ่นพี่ช่วยดีไซน์ท่าเต้นนะครับ แต่ดวงก็ตั้งใจซ้อมด้วย สองคนนี้นี่มันมีมวลแปลกๆนะคะ คือแบบมีอะไรจะ Yes, we all ship it. Alice. บ้าพี่อลิสแหมมันจะไปมีอะไรได้เลยครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ กูจะลาแม่ วันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ งั้นผมกลับแล้วนะครับ กลับได้เลยจ้ะ ขอตัวกันนะครับพี่อลิศขอตัวกันนะครับพี่ติน เธอไปกินข้าวกันไหม กูมีนัดอะ Okay. ไปกับเพื่อนแหละ ใช่ไหม I know what he's gonna say. แต่ว่าไปไหนอ่ะโดนถามได้ปะ อยากตอบไม่ได้ โอ้ยบอกดวงหน่อยนะ ร้านเหล้าหลังมอ
อุ้ยด้วงก็จะไปเหมือนกันร้านเวียกใช่ปะ ใช่ ให้ ไม่ ด้วง ต้อง ส่ ไป ง ส่ง เดี๋ยวเพื่อนกูมารับ Aw. จริงๆไปด้วยกันก็ได้ก็ร้านเดียวกันไปทางเดียวกันประหยัดจะตายทำไมอ่ะเธอ งั้น Yes, I'm thinking about saving the planet. ไม่ต้องตามกูมานะ Aw. Dong's like, I don't know what I did. ทางไหนถ้าไม่ตามไป Okay, I guess I'll wait here for 20 minutes until the coast is clear. Hello เฮีย มีอะไรอ่ะ ทำอะไรวะ ซ้อมเต้นเหรอ ซ้อมเต้นเสร็จแล้ว มีอะไรปะ ก็เห็นมึงซ้อมนานแล้วนะ เมื่อไหร่จะโชว์อะ ก็ใกล้ละ จะมาดูเหรอ ได้ปะล่ะ พ่อให้มาดิ โอ้มึงนี่ก็รู้ดีจริงๆเลย เดี๋ยวด้วงบอก มีอะไรอีกไหม ไม่มีอ่ะ อ๋อ แล้วห้องกูอ่ะ ห้องเฮียสะอาดมาก ถ้าไม่มีอะไรแล้วแค่นี้นะ โอเค He said, yes, you can come. I know Daddy's having you keep tabs on me. Only 24 hours, Lord. Couldn't be me. I could not be at this bar. เป็นไรปะเนี่ย ไม่ได้เป็นไร แค่อยากมา มึงอยากมา หรือว่าอยากเมากันแน่ เดี๋ยวนะ ปัญหาหัวใจเหรอเนี่ย Yes, ask him why he's sad. ไอ้ด้วงมันทำอะไร เปล่า เอ้าล้มเป็นเลยวะ ชนแก้วเว้ย มาเร็ว No cheersing. Get him to talk. เอาชน Like, is it stemming because Duang said nothing's going on to Alice and Sexy Pepper? Why are you here, Gun Smile? What are you doing here? I guess we didn't have a new person introduced last episode. So yes, hello, Gun Smile. Welcome. เป็นไงเดี๋ยวนี้ โอเคป่ะ ร้าน โทษทีว่ะแบบลูกค้าเยอะด้วย ไม่เป็นไร นี่เลยมาช้าหน่อย โอเคมาก็ดีใจแล้ว เอาพี่ให้กูดิพี่ เอาเว้ย สวัสดีครับ ไม่พี่ธุระหัดผมโอ้โหคนที่เหนือก่อนเลยดิ คุณมึงไปเลยมึงไปเล่น ไปมานั่งมาหยิบมา มาพี่ ชนเว้ย มา ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณครับ มองหาใครอ่ะ เฮ้ยคุณฉินนี่ เอาไม่ไปทักอ่ะ ไม่เอาอ่ะชินมากับเพื่อน ปกติมึงก็ไม่ได้แคร์เพื่อนเขาอยู่แล้วป่ะ ก็ชินรู้ว่าจะมาร้านเดียวกับกู แต่ก็ไม่ยอมให้กูมาส่งเขาก็ไล่แบบอ้อมอ่ะ แบบนี้ไม่ให้กูยุ่งแล้วปะเนี่ย น้อยเก่งมึงอ่ะ พวกมึงอ่ะ คุยอะไรกันวะ อ๋อ คนที่ด้วงมากำลังจีบพี่ เฮ้ย ใช่หรอ คนไหน พี่เห็น3 คนที่นั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์บาร์ป่ะ เสื้อขาวๆอ่ะ ทำไมวะ ชอบ เฮ้ย อะไร ไปเปล่าไม่มีอะไร ไปไหน What, are you catfishing? สับแป๊บนึง You catfishing Chin's friend again? And this time he wants to meet and knows that you're a man?
No, you said that he's not coming to say hi to you. เอ้าแก้ม เพื่อนเราแอบชอบอะโต๊ะนู้นเสื้อขาว They're all in white. Which one? โห Which ทั้ one? ง3 คนเลยนะแก้ม หญิง My friend in white with brown hair has a crush ยัง on ไม่มี you. แฟนใช่ปะงั้นเราขอคอนแทคให้เพื่อนเราหน่อยดิ โทษทีนะแก้ม แต่เดี๋ยวน่าจะมีแล้วอะ ไม่เป็นไร ไว้คุยกัน ขอเพื่อนก่อน Yes, maybe before we invite her over and embarrass her, maybe we just talk to him เพื่อนผมโสดนะ by ไป ourselves. อันตราย อันตราย แล้วชินไปไหนอะ เพื่อนเขายังอยู่ คุณฉินก็คงอยู่แหละ ไปเข้าห้องน้ำมั้ง งั้นเดี๋ยวผมมา พี่เดี๋ยวผมมาพี่วันนึงอย่าเข้ามา Got the sad violin music. กูยังไม่อยากคุยกับมึงตอนนี้ But I didn't do anything. โอเคครับ Sad puppy. But he did respect his wishes. But now are you going to interpret this as he's not trying as hard as he used to, so that must mean that he doesn't really like you? Why is this me? Why is this me making the biggest deal out of everything? That's why Jesus made me single. Dealing with emotions is too much damn work. เฮ้ย มาชนเฮ้ย เจมี่มาชนแก้วหมดแก้วไปหมดอยู่แล้วเมายังเนี่ย ไม่เมาพี่มา ต่อ โอ้โห Girl, you've just done like 6 shots in the manner of like 30 seconds. Maybe slow down. มา อยากวาดรูป มีปากกาพี่ เฮ้ย มีดิวะ ไปทำอะไรอ่ะ วาดรูปดิ วาดรูป ตอนนี้นะอารมณ์ไหนวะวาดอะไรวะ ไม่รู้ว่าจะวาดพระอาทิตย์กับพระจันทร์พระอาทิตย์พระจันทร์ ว่ารู้เรื่องหรอวะ ไม่มาว่ะ เสร็จแล้วพี่ That's lovely. เฮ้ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย มึงดูดิ ไงอ่ะ เฮ้ย ผมเด็กๆไงพี่ พี่ก็เด็กนี่ใช่ปะ มึงอะเด็ก จบเลยอย่างงี้ ขอถ่ายรูปหน่อย เอาไป ถ่ายกูนะ ไม่ ถ่ายทิชชู่ โอ้โห 3 2 ยิ้ม Not that he's tongue the napkin to smile. เมามึงก็ว่าสวยนะ ใช่ปะล่ะเอาอีกไหม สักไหมเฮ้ย What? สักดิ นี่เพื่อนกูเปิดร้านสักอยู่ I'm okay. พี่ เฮ้ย I mean, I probably would because obviously I enjoy a good tattoo. But like, sweet boy who's probably never gotten a tattoo a day in his life, I don't think this is how he imagined getting his first one. ปกติเนี่ยลายละ 4,000 กูให้เลย2 ลาย 3,200 คุ้มขนาดเนี้ย I mean, look, tattoo artists want to give me a deal. สักเลย I do love me a good buy one get one free tattoo. ไอ้ยี่ที่แม่งป๊อด ผมไปบอกเพื่อนที่มหาลัยดีกว่าป๊อดมาไม่กล้าสักเว้ย เอาดิพี่ แค่สักเองเดี๋ยวผมโอนจองเลยเจอกันพรุ่งนี้เที่ยงตรง เอาจริงเปล่า เอาจริง นี่พี่ คนจริงเขาโอนจริงเว้ย
จริง ดังนี้เราจริงว่ะมึงจ่อยอะไรเนี่ยมาเด็กๆนะแดกล่ามาเด็กๆต่อดิมาเด็กๆ I have very mixed feelings in this moment. เอ้า ไปไหนมาเนี่ย ก็หมดแล้วเหรอ ดินี่ไปโคตรนาน แวะมานิดเดียวเอง นั่นแน่ โหสภาพเอาไงไอ้ด้วงนี่เนี่ย Take him home ดวงไอ้ดวง like a good friend. เฉินจ๋าเฉิน กูรู้ละ อะไร Why do I feel like this is a เอา terrible ไอ้ดวงไป idea? ส่งให้คุณชินดีกว่า I was correct. It's a terrible idea. อีเดียนั้นเนี่ย You guys were such good friends once upon a ก่อน time. ดี No, you don't take your drunk friend to someone else's house. จับดิ Like the way I'd be pissed off if I were Chun and the way I'd be pissed off if I were Duang. No. Come knocking on my door bringing me a drunk person? God, no. แล้วห้องชินอยู่ไหนวะ ไอ้ดวงมึงดูป่ะ ดูดิกูนำทางเอง1 2 4 5 1 2 4 5 Especially when we've already said, hey, Chin and I have some sort of awkwardness between us right now. And he told me to stay out of his way. So no, don't you ring my fucking doorbell in the middle of the night with a drunk person. No. No. He's not my friend. He is your friend. พอดียามเขาจำหน้าไอ้ด้วงได้อะเลยปล่อยให้ขึ้นมา โทษนะคุณชิน คือดวงไม่ยอมบอกว่ามันเอาคีย์การ์ดไปไหนอ่ะ คนตัวมันแล้วก็ไม่เจอ ขอฝากมันไว้ที่นี่ได้ไหม No. He is your friend. Take him to your house. พามันไปด้วยไม่ได้จริง The fuck you can't? ที่นี่ก็ไม่ได้หรอ พอดีนักรบมีศึก คืนนี้คงไม่จบง่ายๆหรอกคุณชิน ๆ ฝากเพื่อนผมด้วยนะ นี่ด้วงถึงแล้ว ฉินจ๋านี่ฉินตัวจริงปะเนี่ย ถ้ามันลามปามหาอะไรทุบหัวมันได้เลยนะ ทำไมฉิน Like literally จังตัวจริง one of the most annoying things on this planet is a drunk person. So we already have tension between the two of us, and you want to try and rectify that tension by giving me a drunk version of him? Like, it's gonna work because it's BL, ไม่ but ได้พวกกูนะ ชาติหน้าผมจะได้นอนห้องคุณชิน เดี๋ยวเจมี่ห้องไอ้ด้วงเป็นรหัสนะเว้ย พูดไปเถอะนะได้ผลไหมล่ะ มันเปลี่ยนเรื่องโง่เป็นเรื่องฉลาดได้เรียกเก่งเปล่า no, terrible friends. Every time he sees the bear, just like, meh. I don't like you, bear. โธ่ Me. Please get over there. Please. Again, he looks adorable in the pajamas, but it's too much pajama for me to sleep in. It's too much fabric. เคยต้องเสียใจก็เคยต้องร้องไห้จนเสียงที่หัวใจมันเตือนให้พอก่อนแต่เธอเดินเข้ามาเปลี่ยนใจที่เดินช้าจากที่ผิดไว้ก็กลายเป็นเริ่มหวั่นไหวยิ่งเธอใกล้ยิ่งสับสนฉันเอาแต่คิดวกวนว่าควรเลือกทางไหนรู้เธอไม่ผิดอะไรแต่หัวใจฉันยังเอาแต่ทำไว้ถ้าฉันรักเธอรักแล้วเธอไม่เจ็บใช่ไหมรักเธอแล้วจะทำเหมือนเดิมหรือเปล่าคงไม่เข้าใจ
กูกำลังคิดว่าจะเอาไงกับมึงดี เธอกดอะไรด้วงบอกด้วงได้ไหม Please, it's torture not knowing why you mad at me. ด้วงจะไม่ทำอีก Sweet boy. ไม่ใช่ตอนนี้ กูไม่อยากคุยกับคนเมา Valid. ด้วงไม่เมาแล้วครับ He said, I'm sober now. Go ahead and talk. I will alter my body chemistry if it means you'll talk to me. กูไม่ได้โกรธมึงหรอก มึงไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ Yes. กูก็แค่ ไม่ชอบเวลาควบคุมความรู้สึกตัวเองไม่ได้ Fair. กูชอบเวลาที่ตัวเองไม่มีใครอะมันมั่นคง ไม่ต้องเสี่ยง แล้วก็ไม่ต้องมาคิดอะไรมากมายในหัวก็ไม่รู้อะ But you come along with all your love and fuck shit up. เป็นเพราะด้วงใช่ไหม ใช่ ด้วงจะไม่ทำอีก But the thing is, I want you to do it. Look at that face, he said. You better act with your face. เธอว่าไงนะ กูไม่ได้ว่าอะไร ด้วงว่าด้วงไปอาบน้ำดีกว่าปวดหัว สมควร มึงแดกโง่นะ ดุจัง รีบไปอาบน้ำได้แล้ว จะได้นอน แต่ถึงดุก็รักครับ Aww. ลุก And you know it's the truth because drunk people tend to be hella honest. He can barely stand up, let alone try to figure out how to lie to you in this moment. Not the matching pajamas. Oh, Jesus. I would kick you too. Get your drunk dick out of my face. เราใส่ชุดกล้วยหอมจอมซนเหมือนกันเลย ว่าไงครับ B1 He said, I'm not wearing no underwear. Look at my banana in your pajamas. เป๋อยู่เลย He said, my headphones now. Yes, come on, in between pillow. He said, I'm gonna put up this barrier. That's nice. Go to bed. ชอบเธอนะยังชอบเหมือนวันแรกที่ได้ชอบเลยด้วงไม่ได้จะมาเล่งอะไรเธอแค่อยากให้เธอรู้ว่าด้วงยังเหมือนเดิมด้วงเตรียมทุกอย่างเพื่อมันรักเธอหมดแล้วจริงๆ This is the reassurance he needs.
only the lights were off, this would be a perfect scene. Okay, I was like, where is he? Like, I couldn't tell if they were cuddled up or if he left. Come on, Cuddles. Yeah, the barrier pillow didn't do shit. I was sitting here thinking when he put the barrier pillow on top of the blanket and he got under, I'm like, girl, the barrier needs to go underneath the blanket. Because, like, one move and that pillow's just going to go whoop onto the ground. Lord Jesus. I was going to say, if you don't want to get kicked in the face or the balls, let go of my leg. And out the window. โทษกูตกใจอ่ะ My God, my bad. I was หลายดอกเลยเนี่ย I didn't see you there. ไม่เป็นไรตื่นแล้วตอนแรกว่าจะนอนก่อนเธอหลับต่ออีกหน่อย I thought you were a burglar. เฮ้ย Oh, child. He said no domestic abuse today. วันนี้ไม่มีซ้อมเต้นด้วยนี่ว่างๆแบบนี้ไปเที่ยวกันไหมน่ะไปเดทด้วยกันอะไรเงี้ย ใครบอก กูมีแผนจะออกข้างนอก With you. ไปด้วยกันไหมล่ะ Ah! Yes, I do. ต้องไป Okay. If you don't stop kicking me, find a new communication. Find a new language. Chin said my love language is not acts of service, it is not words of affirmation, it is these feet. It is roundhouse kicks. ไม่เดี๋ยวสาย สายอะไรอ่ะเธอมาช้อปปิ้งไม่ใช่หรอดิเธอนัดใครไปคะ กูไม่ได้นัด มึงอะนัด I'm taking to a psychiatrist. เอาดิพี่แค่สักเอง Oh, that's right. เที่ยงตรงนี่คนจริงเขา I mean, you did pay for it. Might as well. ชิบหายเธอรู้เรื่องด้วยนี่จะไปสักด้วยหรอ มึงตะโกนซะลั่นร้านเลยซ่าเองรับผิดชอบด้วย โอ้เธอไม่ไปก็ได้เงินแค่นี้เอง ต้องเงินไหมล่ะ ไม่ไปได้ไหมอ่ะดวงกลัวเข็ม ไป เธอ Couples tattoo? Listen, the poor drags me somewhere and says we're getting a tattoo. Trust and believe. We getting a tattoo. ดวงคอนเฟิร์มสักไว้2 ลายอ่ะ แล้ว ดวงเราสักลายเดียวพอแล้วเนาะคือแต่ก็เสียดายอ่ะคือมันสวยให้ดูเฉยๆนะไม่ได้จะ เดี๋ยวสักด้วย Ooh. เรื่องไม่ได้บังคับเธอนะ มึงมาขับกูไม่ได้หรอก This is true. His feelings are forcing เฮ้ย him. มาจริงด้วยว่ะนึกว่าสั่งเมาแล้วจะไม่มาซะอีก โอ้พี่ Yeah, I like gun smile with some แล้ว sleeves. อ่ะ จะได้ตังค์มา2 คนแล้วคนละลายเหรอ Yes, piercings and a couple sleeves. ได้ Yes. เนาะอ่ะไปตรงไหน ตรงข้างด้านในครับ Oh God. Ah. ข้อเท้าด้านซ้าย Ah. No. งั้นดวงข้างด้านขวาดีกว่า First tattoo, you going straight on bone? Oh, baby. Bold. Bold. Every tattoo I've gotten, I have avoided any place that has bone because I'm like, I ไม่ can't. เจ็บหรอกมึงเหมือนรถล้มอ่ะ แล้วล้มไม่เจ็บตรงไหนอ่ะ And then through my tattoo journey, I've ข้อ learned เท้าไม่เจ็บหรอก
to avoid my calves as well, because those are just like pure muscle, and it just feels like they are tearing through. Oh my god, the calves are like the most painful. The back of the calves especially are some of the most painful I've gotten. Forearms, great. Biceps, inside the biceps was fine. The thighs have been fine. But yeah, oof. No, I try to get anywhere that's insulation. I'm quickly running out of places that are insulated, so eventually I'm going to have to start getting on bone, but also feet for Sean. But I guess the good thing about that, you can at least see, you can at least watch. Because that's one thing I've hated about some of my other tattoos, where they have to have me in a particular position where I can't watch the artist. I have no idea how long it's taking or where we are in the process. He's like, I'm actually fine, but... But luckily, he only drew an outline, so there's not an abundance of shading, there's no coloring or anything like that, so it shouldn't be too long. Oh, you're putting color on. Never mind, I take it back. He's like, this is what you have to look forward to, Chin. These are the climax sounds, so get used to it, baby. Set. Okay, you did it full color. Okay. It's actually very lovely coloring too. That one time I wish that I did have fairer skin is anytime I go to get like color tattoos or any sort of color, because there are certain colors that just don't show up very well on my skin, like yellows don't show up very well. Red show up pretty good, blues kind of sort of ish. Greens. But yeah, there are certain times where I'm like, I want to. There are things I would love to get tattooed. White just does not adhere to my skin. We've tried on a couple different tattoos and it just vanishes. But there's so many things that I would love to get tattooed. Like, I would love to get this Angemon portrait. Maybe like a Patamon transitioning to an Angemon. But it's like, Angemon is almost exclusively white. And like, white just doesn't adhere to my skin. And then he's got yellowish blondish hair, which again, kind of shows up, but not amazingly. Technically, I could get it done in grayscale, but like, there are these big color pieces I have in my head that I'm like, can't quite do. Which is why the Umbreon on my thigh, I made it a shiny Umbreon so that all of his glowing parts were blue instead of normal yellow. พวกมึงเนี่ยเป็นคนบอกฉินว่าร้านอยู่ที่ไหนอะไรบ้ากูไม่ได้บอกฉินเลยว่ามึงจะมาสั่งที่เนี่ยนะหรือมึงอะไรมึงสักเสร็จแล้วเหรอเนี่ยดิโอ้เสียดายว่ะใครจะมาดูมึงสักสักหน่อย2 ลายไหมเนี่ย2 ลายก็เชี่ยละสินสักไปลายนึงโหมึงเฮ้ยกูพูดไอ้เชี่ยเหมือนเราเขาตั้งมากินครับ I mean, that's essentially what it is. ดวงแม่งเบื่อปะ ก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น ว้ายมึงกากใหญ่ด้วง เอาไปรุ่นมากันหมดเลยเว้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสักไหมกูคิดลายให้อุ้ยไม่เอาพี่แม่ผมไม่ให้สักมึงอะเจมี่ขอคิดดูก่อนพี่เรื่องสั่งต้องคิดเยอะนิดนึงนะรายNot really. ผล1,800,000มึงป้อนใครเจตนา Maybe the first one does if you want it to be something special or sentimental, but รักแม่เว้ยไม่เหมือนมึงหรอก after a while you just get used to it. You're like, I thought that was pretty. That one was on sale. เอางี้ถ้าพวกมึงไม่ป๊อตอ่ะกูจะให้ฟรีเลยข้อเสนอดีนะพี่ เฮ้ยอุ้ยโอ้โหแม่ครับ
Why? See, the thing is, as long as I have money for a tattoo, I'm game to get a tattoo at this point. ไม่เห็นเหมันกูเลย It's my wallet that does not like me spending on tattoos. หมาร้องด้วย ร้องเหมือนหมา ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ไม้ เดี๋ยวนะ รีบกลับไปเลย ทำไมเธอพาด้วงกลับมาห้องอีกแล้วอ่ะคิดทำอะไรปะเนี่ยด้วงเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะเธอ งั้นมึงก็กลับไปเลยไป แต่พ่อแม่ด้วงบอกไว้ว่า ถ้ารักใครชอบใครอ่ะให้ลองนอนห้องเขาดูก่อนสักคืนหนึ่ง กูให้มาก็เพราะดึกแล้ว ถ้ามึงอยากกลับก็กลับไปเลย ไม่เอาด้วงจะอยู่ที่นี่ งั้นก็ไปอาบน้ำก่อนนะ ให้ด้วงช่วยหาไหมคะ That face tells me something. Oh, มาดิ bitch. The way I would fold so quickly. I would melt. You turn. Ah! Ah! อย่าไปทำแบบนี้นะเธอ Do it to me! ทำแบบนี้ด้วงตายได้เลยนะเธอ You know what? What a good way to go out, though. If I gotta go, this is the way I want to go. Why are you so goddamn pretty? Oh! I'm weak. มึงจีบไม่ติดเลย จะตายแล้วล่ะค่ะ จะตายแล้วล่ะค่ะ จะตาย Dead. Death. This is what death looks like, yes. This is what death feels like. Oh, he said, bitch, I can do it too. I can do it too. He got the puppy dog look off his face. Ah! Stop it! Stop it! Both of you, stop it! Children, stop it! I'm weak. Now they're not gonna kiss next episode because they're gonna show me the kiss now if there was gonna happen. I am weak. I am weak, friends. Oh, Lord. What an experience that was. Well, that was episode 5 of Duang with You. Many a thing happened. There was jealousy. There was flirtation. There was rehearsals, dance rehearsals. There was garlic shrimp and rice. Yeah. Oh, my goodness. Yes, so this episode we spent some good time with Chin feeling a range of emotions, because so far it's been a lot of Chin keeping up his walls and then slowly having those walls worn down by Duang's advances and, you know, letting himself smile a little bit or letting himself feel a little bit happy, a little this, that, the other, but not really giving Duang the confirmation that he might feel something. In this episode, we got to see some of the negative sides of, you know, himself letting himself feel feelings, and just, you know, love, relationships in general, romance, because it's not all just sunshine and roses. Sometimes, not always, not with everyone, but, you know, jealousy does play a factor sometimes, and sometimes there are other just irrational emotions that you know that like Chin explained it very well. When at first I was a little confused why Chin seemed upset at Duang, and then as things went on, I was like, okay, I don't think he's upset at Duang. He's taking it out on Duang right now, but I don't think he's upset at Duang. Maybe the jealousy does play a factor. But then after
after after Duang's friends brought him to Chin's place when Duang was drunk, and they were having that little conversation, Chin explained it perfectly, where it's like, it's not that I'm mad at you. I know that you didn't do anything. I just don't like not being in control of my emotions. And that hit so hard. Like, that made so much sense. As someone who, again, I've said a number of times throughout the series, I feel like I relate to Chin in many different aspects. But in that aspect where it's like, yeah, we are more reserved and tend to keep our heart close to our sleeve, close to our chest. And we keep our emotions to ourselves. We might be caring about other people, and we might want to see the best for other people, and do whatever we can to make sure that they're happy and taken care of. But as soon as we're in trouble, we're in danger, we're hurt, we want to keep that to ourselves. We want to keep that from the world. The world only needs to see a nice brave face, this, that, the other, and try to keep our full control of our emotions. But sometimes you get in a mood. Well, me. Sometimes I just get in a mood. Nobody did anything. I'm not upset at anybody. Sometimes I'm just in a mood. And sometimes it might be the most random thing that might put me in the mood. I know one thing that sets me off sometimes is whenever I'm perfectly fine, just chilling. I have resting bitch face. We know this. If you've watched any of my reactions long enough and I'm not laughing or blah, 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 if I'm sitting for long enough, I have resting bitch face. But anytime someone's like, are you okay? What's wrong with you? And I'm like, yeah, I'm fine. And then they keep insisting that something's wrong. Like, you can tell me, blah, blah, blah. And then they keep asking, what's wrong with you? Why are you upset? And then that gets me upset. That's one thing where I'm like, I was fine, but now that you've insisted this, now I am. And I have no other, I don't know how to explain it to you. But yeah, sometimes you just get into a mood for no reason, and emotions are not always logical. So Chin really, he's lived his life, at least for the last couple of years. Obviously he let himself feel things when it came to whoever gave him the teddy bear back in high school, but since then, he's let himself live by himself. He has his friends, but as far as romance goes, he's kept himself to himself, kept other people at arm's length. And, he's like, life was easy. I didn't have to worry about anyone. I didn't have to worry about feelings, this, that, the other. I could just wake up and live my life and go on. But, now you're introducing a variable into my life that I didn't ask for. But it's also a variable in my life that I don't want it to not be here. But it does complicate things for me because it's making me feel things that it's making me feel a lack of control that I don't want to feel. I don't want to be jealous of you and this girl, even though you've explained nothing's going on. But the fact that I got jealous is something that I don't like, because logically I understand that nothing happened, so there's no reason for me to be jealous. But the fact that I can't control my emotions and I got jealous makes me frustrated. And there are probably going to be multiple instances of things like that happening where it's because that's love. Love makes you do crazy things. Love makes you do stupid things. Sometimes love is almost just as irrational as jealousy and all those other emotions. So yeah, I feel like we really got some insight on Chin and his mentality. But as we saw, the care is there. He still very much cares for Duang. He likes Duang, and he likes that Duang is so authentic and loyal to his word, where he's like, yeah, I'm not changing. I'm prepared to love you with my 100% for the rest of my life. I'm not going anywhere. I'm not backing down, this, that, and the other. It's like he enjoys having Duang around. And we saw when he was at the bar and he saw Duang come in, but Duang didn't come say hi to him. You saw that look on his face where he felt kind of like he missed him. Like it was expected that Duang would come. The fact that Duang didn't come, say hi to him, it's like, oh, even though you told him not to, you told him to leave you alone, you didn't think that he actually would. So now that he actually is, it's like, oh,
I miss him. And then that's just another way that his emotions are out of his control, where it's like, this is what I asked for, so then why am I feeling uneasy? Why am I feeling incomplete in this moment? Why am I feeling this? So yeah, some really great insight there. And now we have couples tattoos. And now we have couples tattoos. We had brief little mention of Jamie and his crush on Mars. We'll see if anything comes of that in future episodes. We had Gunsmile, another random BL actor being introduced to the fray. Another former GMMTV actor that I'm now seeing here. I'm like, okay. GMMTV loves collecting ohms like Infinity Stones, and now Demundi's like, well, we're going to collect all your other actors like Infinity Stones. You can have all the ohms. You can take every single ohm that exists in the world, every single ohm, and we're going to take all the other people that are leaving your company. Everyone who leaves your company, we're like, mine, mine, mine. So who knows who's going to pop up next episode? Who knows? But yeah, so it's nice to see Gunsmile with tattoos and piercings. And yes, there's a lot of heartwarming stuff that happened in the episode. And, you know, some good conversations. I do need Chin to discover another way to communicate with Duang other than kicking him. Some instances I'm like, yeah, I get it. I would do the same. But there are other instances where I'm like, this is borderline domestic abuse. Please stop abusing your partner. Please. Use words. Use words, please. But we'll see where things go in the next episode. I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans are posted. Anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. Kitty cat about to say something romantic and soft. No, okay, no, he's gonna go in for cuddles. Okay. Come on, kitty cat cuddles. A few moments later. Oh? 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 Maybe? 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 I like the way you talk. Come on, first kiss. Yes. Come on, look. 12 seconds later. Alright, calm down. Let's not get too aggressive just yet. We said we were going to take us... We're just going to take it the next step. We're in the talking phase. Girl, you better bite. Talk with less teeth. 20 minutes later. Alright, fade to black. Fade to black already. Good boy. Bitch. Never mind, don't fade to black. Like I said, I got lube in my backpack. Let's go. Few inches later. Bitch, you better reveal your slutty waistline. He said you like this back. He said you like these jeans. Chin, stop looking at me! Stop looking at me like this! Bitch, you better shut... Yeah, end the fucking episode. End it! End it already! I got too many goddamn feelings.